Mwirigi akigweta gitumi gia gukungwira ntugo ino ya imunthi. Ambao kama Wakristo tunakumbuka msimu ule Kristo alibeba msalaba. Hivyo basi, kutoka asubuhi tulikuwa tumebeba msalaba tukiwa tunaandamana na Kristo vile alivyoendelea kubeba msalaba ili aweze kutuokoa. Kwa hivyo, kama Wakristo, tunabeba msalaba siku ya leo kukumbuka vile Kristo alivyobeba msalaba na kutuokoa katika maisha yetu. Kwa unyenyekevu mkubwa, tunaendelea kuombwa tuwe watulivu, wale ambao kila wakati wataendelea kubeba misalaba yao katika kazi mbalimbali, tukifuata hatua hasa za Kristo ambaye alituokoa. Alhamisi Kuu jioni, Kristo ndipo alipojikamilisha katika mikono yake na akapeana kwa wale ambao Wayahudi walikuwa wanamtesa. Kwa hivyo, aliamua kubeba msalaba kwa njia ya kuteswa. Na hivyo basi, pia sisi kama Wakristo tunang'ang'ana na tunashiriki na yeye kutoka jana, siku ya leo, mpaka kesho tunapoendelea kungoja kufufuka kwake kutoka wafu. Father Mwirigi akiromba atongoria kwiga mbatho cia gisiasa gatario na gutongoria Kenya buria kwagirite. Kama kanisa tunasema ya kwamba kama Wakristo na vile vile kama viongozi, tuendelee kuadhimisha ya kwamba kuko na imani na vile vile mambo ambayo haitajenga ama ilete uhusiano kati ya watu, watu waachane nayo. Hiyo itatusaidia tuangalie mfano wa Kristo vile aliunganisha watu pamoja. Kwa hivyo tuungane pamoja na tufanye kazi na tufanyie wananchi kazi pamoja. Na Kristo alianza kwa kuwaosha wanafunzi wake miguu. Tungewaomba viongozi wetu waige mfano wa Kristo wa unyenyekevu. Wale ambao wanawaongoza, ambao ni sisi wananchi, watuongoze kwa upendo na kwa amani na kwa kujitolea, bila kiburi. Tumekuwa tukiona mfano wa Kristo tangia Jumapili ya Matawi, ambaye aliingia Yerusalemu. Ni mfalme ndio, lakini hakuingia na mbwembwe wala, no, but he went in as a humble servant, as a humble king, and it's an example for us. So we as the church leaders would want to appeal to our leaders to emulate the example of Christ. And yes, our country might be going through challenges, and that's why Jesus Good Friday riu, kiama kana ayuthi ba kiama kia PNU ni bachumiritie kwonania wendo kiri ana baria bakaraga taunine kana baria bamenyekanaga ta street children na njira ya kubaa biakuria. Bakiaria baba ni boritie thirikari kana kumeneria thirikari ya kaunti nontu bwa kurega kureta mitaratara jieu ya gutethia ana ta baba. Ewa riria boritie kinya thirikari inene kwithirwa bakirika ana baba kiri mibango ya gwaka, kiri waki bubu bwa nyomba citina marii. Mukiri wa Nkonja gatwire nkuruki. Ayuthi ba kiama kia PNU a ndo Nio Meru Town, na twethira twi na street kids ba Meru, twari abo. Rwari twona rio twetwarie na street kids ba Igembe, twona ithina ikuba ukulukira. Kenda Laing'o ayu kuma 2027, aumba kubanga thirikari na tubangania na street kids ba. Tuku socialize na these young people, na twona thina, tika batorokete mucii. I mantu jaria jabapenirite jatumite bethira bai streetine, ti gwichenda. Nga kinya nyumba igiri ithatu kiri ana ba kenda bona kurara. The national government Rairia mata batongeretwe. Kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hiyo ndio tunalenga. Kuna wengine nimeona wanaongea mingi. Wanasema ya kwamba, "Oh, hapa chini, watu wanaweza," basi kama mkilete mchezo, sisi pia tutalete presidential candidate, watu wakutane kwa kiwanja. Urumwe na ngwataniro gatigati kawe, Rigathi Gachagua na kinya atongeria bangi aregani na thirikari rutere rwa Kirimara, na kuuga kinya atongeria bau aregani na thirikari beta na mbere kumuthumbia, we atethira akibathumbia na kinya na kubarekera. Mimi ni kiongozi na kuna leo na kuna kesho, na hata baada ya uongozi tutabaki hapa tukiwa jamii moja. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo sina problem na viongozi, hata wale wananitukana, mimi nimewasamehe. I have forgiven them unconditionally. I have forgiven him. Na mimi sitamtukana. Mimi sitamjibu. Mimi sitamtusi. Kwa sababu mimi najua kama mzee wa Njuri Ncheke, huwezi tusi ndugu yako. Akiaria na metha ya nteto ya Meru TV, Oscar Mutugi, muthomi na muthuji wa siasa, naugite riu ukwona Profesa Kithure Kindiki akija nturene kuuga atikwenda. Meru TV, mbita Jeff wa Gituma. Ibwega Jeff wa Gituma nontu bwa riboti iu na njira inkinyaniru. Tukirethere nteto ingi, nacio ni gutwika iri bia aana banini. Riu gikundi na ritwa Black Donor kuuma Tharaka ni baciumiritie na kwoneka bakigwatirwa untu bubu na urito na njira ya kugia ka bakugwatira talent cia aana. Bariti jaja o riria bakuthithitie mambura jaja ja gukiria iewa bia aana rutere rwa cukuru ya Kinanga Primary School, bakiuga njira imwe ni gutigira iewa bibi bikwithirwa bikigikwa kenda gukiria uturo bwa aana baba. Ndagara Waiguna katuringe nacio. Ita njira imwe ya kuringa njaki na gukiria kithomo gia CBE na gukiria biewa bia bwa Gituma sub-location, na uria kurikiria mambura mama kiuga bubu. Na baria bakuya gucindana, kobia kuri uria wona gicetha bwega, kuri untu wona, kuri muntu wona kiugia bwega, mantu ma turutha, turutha na gukobia. Tukone ta bura wacindwa muntu wona rutomba gucindwa. Hapana, ona bura tekiniki iratumira nikenda gumba gwigua wi, gumba kumukuruka riu ringi. Maisha tuturaga na gukobia, kwona gintu kiega kobia, indi rekana ini na nchobi, kana miandarati ta bangi, nontu inu citema muntu agakura bubui, kana ukomba guta mworoto gwaku. Kuuma gicigo mbunge kia Tharaka, nkiripotera Meru TV, ritwa Kambete Ndagara Waiguna. Akari ba Tigania East ni bonanitie gikeno kiao kiri mubunge wao Mpuru wa Bori, nontu Tigania East, baria baciumiritie ntuku oro ii ku launch uniform injeru, baria barikitie kumba kwithira kioya kanya kucokeria mubunge wa gicigo mbunge kia Tigania East Mpuru wa Bori nkatho, ni kumba kwithira kibakira social iria bombite bakethira baitumira kimantu iki micemanio, bakui barethirite bakithengewa kaita gikubwithia micemanio ikundi bibi bicemanairia au. Ruterene rwa nyumba ii itwithirite turite thina mono au tukiurairwa hapa na pale, riua, miaka imingi sana. Na turi aringi kura, kana? Ii. Na ituringaga kura cietu bubwega mono. Lakini tutaana kwona muntu uria twaringira kura aumbikia kwija au achipu ii ni atutethia. Indi kuriarania kunene i Mheshimiwa Mpuru wa Bori. Urari MP wetu wa Tigania East, niwe aumbite utwakira nyumba ii na aramiakire na mweri jumwe. Batu ituriari nontu tukwira aturetere mbeca, aturetere milioni 1,700,000. Na tukwigua tuwiritue mono turi ekuru baria bari au, tumbite gwakirwa hall ya 30 by 60 feet i Mheshimiwa Mpuru wa Bori. Nyumba ii yakitwe na mweri jumwe i Mheshimiwa Mpuru, nontu bwa ngugi iria muyumbe wetu aturitirite. Na tugaichiumia na umugwata mbaru nontu batu biria turiaa kirauni kii kiongo ni maendeleo. Na iyo tukwona yarabwithite ni gitumi tumwira aticio nontu bwa kwithira kwina biria twotite atia. Ai kwari a thina nene sana, kwaura ekuru bakachangachanga bagachega icitha, na ra bakengwa rimwe ni walinzi, na nara nyumba ingi cietumairwa, kwaura ekuru bakara thina. Impuru utwere taito. Na no utwere taito. Impuru. Tutwira tutaona taito, tutwira kuthangikua miriri, twaita kuminda tuita kieguru yatwe kwinama, twikwa taito i Mheshimiwa Mpuru. Kinya antu banene bakuu, bamwe baiongaa, bamwe bakua, bakwenda kuo, bakwenda kuua. Ibaremi nuturiria mbi? Taito. Mpuru aturiria mbi? Taito. Cia Kitharene, athi Ng'alanja na Buri, na kinya aiti Rwanda no ndikiliire miunda ira ni ukweta kuluka Mpuru. Batwi twete Mpuru tukalikia uu, na inyo acetha batwi twete Mpuru utona ukinya. Ukiakwaria cia Mpuru imbi utarara nyumba woku. Na Mpuru twakara nwe tuikie nwe rwiro, kinya na tutina taito tone, Mpuru akiocoka kipindi giki kia biili, twona bingi nkuluki Nyambene. Nyambene Girls Secondary. Ira ingaluka kwokwa na ari kwingwa, itai na intake ya form 1, batari kinya mbasi ona ari kuremwa, anjire mubuko yawe, abwithia mbasi, na ara cukuru mbasari cia kwana, thaa ii Nyambene. Aku qualify, kana atu qualify. Baba wika, baba chetha chetha Mpuru te bakinya, Mpuru aitaitie. Nkiripotera Meru TV kuuma Tiani, mbeta Adams Muturia wa Thirinja. Murithiria, tumbe kwona kanya ga kunogoka, indi ncokeretie na nteto ingi ukebia mitambo. So much. Thank you so much. Thank you so much. We really appreciate Tatua Tatu for what they have done to us. They have donated a water tank that will go a long way in reserving water for our use. Thank you so much. God bless Tatua Tatu. Asante sana, Tatua Tatu. Nimehisi kama one, two, three. Yeah! Thank you for your help. Together. Vipaji vinageuka kuwa taaluma. Hapa tunakuandaa kuwa mtaalamu mwenye ujuzi unaotafutwa duniani leo. Kosi zetu ni pamoja na biashara na uhasibu, kupata msingi imara wa dunia ya fedha na biashara, uandishi, kujenga, kubuni na kuunda suluhisho za kifundi, ususi na urembo, kwa ubunifu unaogusa maisha na kuongeza weledi, upishi, kuleta ujuzi wa mapishi ya kitaalamu na ladha zinazo kuchangia usalama na ustawi wa jamii. Mhudumu wa afya, wahudumia wengine kwa weledi na huruma. Udereva, kwa ujuzi salama na wa kuaminika barabarani. Chagua Embu College. Safari yako ya mafanikio inaanza na hatua moja. Jiunge nasi leo, ututembelee katika mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na TikTok ni @EmbuCollege. Embu College, skills to go places. Kogatetheka na igita riaku ria kubua rikurikia ukinya. Ija wigurire bikibiki ya muthemba jumwega jwa Captain o amwe na muthemba jwa Tiger. Nitwi endia ba bikibiki iria citagia kibari jeka ikwinama. Batwi twitherwa ndene ya mutindwa jwa Kangangi o aja uju akui na musigiti. Na nitugwatanirite na wata ciringi 55,000 ukwana na 2,557. Kethirwa urenda kuriaga o ntuku o ntuku, ni ciringi 350. Namba cietu cia thimu nicio iji ukwona Tiger. Rikana, bikibiki cietu cionthe ciina warranty. Na nkuruki ya au, nitwendagia ona spare cia mitheka. Ibwega nontu bwa gwita na mbere na kuturumira, tukirithiria ingi nacio ni gutwika abiashara ba thoko ya Mugae kuuma wadi ya Ruiri rwa Rera, gicigo mbunge kia Buuri, ni babwithitie maandamano ja thiri ni kiria bakumeneria thirikari ya kaunti nontu bwa kuuga ibakutijanirwa. Bakiaria ni baugite wagi bwa thoko injega, wagi bwa gwakirwa bioro na kinya wagi bwa